Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC kaw na galaw nga ai sasana amu bungli law law hpan hkum kaw na langai rai nga ai Shamai Shatsai Sasana Dap a mungdingzi komiti kaw na ndai laika buk langai hpe e anhte tsawra ai nu wa hpunau ni hpang de e shadu dat na lam hpe ndau dat mayu ai re. Ndai laika buk gaw lai wa sai aten anhte galaw da ai mungdingzi matsun, hpun matsun laika buk masum hpe gumhpawn nna, langai sha byin hkra anhte galaw da ai re. Anhte ndai laika buk hpe e galaw ai shaloi, Kachin name, botanical name, family name, English name, Myanmar name, ye dai hku hpan hkum hkra, tam sawk nna, chyoi chye ai, kung kyang ai sara sara num kaba ni hte anhte aten na na jaw na galaw da sai re. Ndai gaw anhte Wunpawng ginra hta tu ai mungdingzi hpun ni a lam rai nna, anhte amyu sha ni a sutgan langai tai wa na re ai. Dai re majaw, anhte ndai hpe e, tinang a buga, tinang a mare dum nta kaw e langai hpra sha pyi gaw anhte lu da yang gaw, anhte ndai laika buk ni hpe e lu da yang kaja na re ai. Bai na ndai laika buk a manu hpe, anhte Myen gumhpraw mun 8 hte anhte dut shabra wa na re ai. Lu la mai ai shara gaw anhte nang KBC Ginjaw Rung laika buk seng, bai na KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap kaw ma dingtawk anhte san na mari mai ai. Anhte ginwang ni, buga ni hku na matut mahkai di na mung anhte htet la mai ai re ai. Ndai gaw anhte a aten na na manu dan ai sutgan, anhte Wunpawng myu sha ni hpe e Karai Kasang jaw da ai, hpan da ai, tsi hkrung tsi nan ni a lam, n hten n mat hkra makawp maga lam mung rai nna, grau na madang shatsaw, hkaja la lu na, jai lang lu na, lam ni a matu anhte sutgan langai hku nna lu da mai ai laika buk re ai, ngu di na, tsawra ai nu wa ni hpang de laika buk hpe e shachyen let, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ngu na shakram ndau dat ai re. Chyeju kaba sai. Wunpawng mungdingzi hpun masum gumhpawn laika buk hpe lu la mayu ai rai yang, lu la mai na matu, matut mahkai mai ai hkring dat ni gaw, 135, Shan Su, Myitkyina, KBC Ginjaw Rung, Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hta e sa du lu la mai ai hte, hpung hkring dat ni gaw, kaman 9, 788, kaman 105, 397 hte, kaman 9, 453, 392, 139 hta e matut mahkai mai ga ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.